Bir güneşi yollandırêrım sizin hayırlı sabaanıza, ki gününüz sıcak çeketsin hem dä sıcak olsun bütün gün sırasında. İkinciyi dä herbirini dilerim kendi üreenizdä korudasınız bütün gün sırasında. Bu sıcaklıı, bu paalılıı, angısını bizä baaşlêêr büünkü eni gün, mutlaka koruyasınız hem dä onu faydalı götüräsiniz sabaadan avşama kadar. Sabaa hayır olsun, bizim siiredicilerimiz, adımnêêrız sizinnän eni günä GRT kanalından. Of, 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 ne başıma geldi. Of, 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 heptän rahatsız kaldım. Of, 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 sanki olur olsun, kalbim benim o kadar sıkılsın. Of, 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 düşlerimä geldin. Of, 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 sän uykumu aldın. Of, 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 her erdä sän, mamu, mamu, kurtar beni, kurtar. Doru, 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 ana lafı. Doru, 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 zor annadım. Doru, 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 artık bilcäm. Doru, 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 geldi sevda. Hadi, hadi, teklif sendän geldi. Hadi, hadi, kalbim çoktan senin. Hadi, hadi, kaçêrız bir erdä. Hadi, hadi, uzun, uzun yola. Hadi, hadi, artık diil boşuna. Hadi, hadi, kısmet ikimizä. Sanki, sanki o kadar zor sevmää. Sanki, sanki açan halis sevda. Of, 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 sıcak sendän geler. Of, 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 tersinä çevirer. Of, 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 duyêrım bu sevda heptän beni, beni aldı elä. Of, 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 bölä olur olsun. Of, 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 kısmet bizi bulsun. Of, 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 bizimdir o gecä. Heptän bizi, bizi aldı elä. Doru, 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 ana lafı. Doru, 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 zor annadım. Doru, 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 artık bilcäm. Doru, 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 geldi sevda. Hadi, hadi, teklif sendän geldi. Hadi, hadi, kalbim çoktan senin. Hadi, hadi, kaçêrız bir erdä. Hadi, hadi, uzun, uzun yola. Hadi, hadi, artık diil boşuna. Hadi, hadi, kısmet ikimizä. Sanki, sanki o kadar zor sevmää. Sanki, sanki açan halis sevda. Aprel ayı Gagauziyada adanılêr ana dilinä. Üüretmä kurumnarında geçiriler oluşlar, kurumnarda, angıların kuvedindä var ana dili için kimi oluşları geçirmää, onnar da bunu geliştirerlär. Hem taa unutmêêrız, ani 2022-ci yıl adanılêr Dionis Tanasoglunun 100-üncü yaşına. Bunun için bu iki oluş bir erä toplandıı zaman artık uşak başçalarda, gimnaziyalarda, liţeylerdä geçirilener oluşlar. Onnarın birisinä bizim dä seçim gruppamız düştü. Biz sizinnän geçirileneriz Beşgöz küüyün Güneşik yaslasına. Yazıcının Dionis Tanasoglunun 100-üncü yaşına adalı yortulu oluş gagauz dilindä Beşgöz küüyündä Güneşik uşak başçasında geçirildi. Bütün yılın programasına görä ayırdık çok мероприятиялар, angıları konkurslar da var, ölä masallar da var, şiir sabaalıkları da, yortuları da var. Biz gagauz dilimizi üüreneriz, halkın kulturasını üüreneriz, uşaklarlan türkülär çalêrız, oyunlar oynêêrız. Biz umutlanêrız, ani bizim uşaklarımız, biz ekeriz o tomcazları, angıları kökleşecek bizim uşakların fikirlerindä, üreklerindä, da onnar olaceklar bizim ana dilin koruyucusu hem dä ilerledicisi. Sade onnarda umudumuz, ama şindi biz lääzım yapalım onu, ani bizim umutlarımız gerçekleşsin. Konkurslu oluş adalı yazıcıya, peetçiyä Dionis Tanasogluya. Üüredicilär terbiedicilärlän türlü boylarda uşaklara yarışmayı pak gagauz dilindä geçirdilär. Büün uşaklarlan biz toplandık bu salona, te annadalım Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun şiirlerini. Yaklaşêr Dionis Nikolaeviçin 100 yaşının yıldönümü. O için biz sizinnän büün gözäl şiirlär annadacez. O yazdı tabiat için, yazdı uşaklar için, vatan için. Biz onnarı üürendik da büün uşaklarlan annadacez. Dionis Tanasoglu. Bücek. Bücek, bücek, gel bana, bir laf söleyecäm sana. Yapacam bän bir evcäk, sän taşı bana kumcak. Gün eser, gün eser, gözäl sıcaklan aaçlara yaprak dizer, açtı çiçek, sora da meyva düzer. Gün ısıdêr dışarıları, ha bakalım tırnakları, su boyuna çıkêrlar büük gözlü kurbaalar. Barışmaa da çekederlär, sansın büük keşleri var. Peetçi Dionis Tanasoglu yazdı şiirleri nicä küçüklerä, ölä dä büüklerä deyni. Onun yaratmaları girerlär üüretmäk programmalarına. Çiidemnär kavuk gibi bal-alda patladı. Turnalar sincik gibi geçti ve konmadı. Sade lelü dünneşä malin zida utanacak. Yuvasına o geler uzak ellär ancak. Kuşlar pek gözäl çalêr, baş çalêr dum-dum. Uşaklar da şumarêr, havaya mayılêr. Geçennerdä Gagauziyaya iş vizitinnän geldi Velikobritaniyanın elçisi Moldovada. Kimi soruşlardan kaarä, angıları koyuldu hem dä cuvaplar kabledildi başkannan, bundan kaarä baaşışlarlan geldi musaafirimiz, angısı getirdi kiyatları bilim metodika literaturasında angliz dilindä. 400 kiyadadan geldi Gagauziyanın üüretmäk kurumnarına. Burada var kiyatlar uşaklara deyni dä, var sözlüklär, var üüretmäk kiyatları sınışlarlan angliz dilindä. Hem dä interaktiv taftası geldi bir soyda, bir tek uurda, o da gitti Komrat devlet universitetinä. Ya sölä bana, canım, kaç paya seni yapêr? Dostlarım var çok mayıl, hepsinä aklım kayıl. Oturêrız sofrada, yanaşık arka-arka. Sözlerimiz dooru, açık, arada yok yannışlık. Aramızda var büük damar, kavadar, kavadar. Zorlukta olma arka, pay olma sevinmektä. Aramızda var büük damar, kavadar, kavadar. Zorlukta Yanındıkan Kavadar, gelmäz bela o kadar. Şu dostluk ölä paalı, koymam bunu kantara. Olmaz içimdä yara, yaşarkan can-cana. Aramızda var büük damar, Kavadar, Kavadar. Zorlukta olma arka, pay olma sevinmektä. Aramızda var büük damar, Kavadar, Kavadar. Zorlukta olma arka, pay olma sevinmektä. Hadi, dostlarım! Aramızda var büük damar, Kavadar, Kavadar. Zorlukta olma arka, pay olma sevinmektä. Aramızda var büük damar, Kavadar, Kavadar. Zorlukta olma arka, pay olma sevinmektä. Gözäl bir kolaylık veriler bizim uşaklara açmaa kendi becermeklerini hem dä bu uurda var olan işlärlän zanaatlanmaa hem dä yapmaa gözäl yaratmaları. Zanaat evindä bu kolaylık veriler Komradın da uşaklarına, o uşaklara da, angıları gelerlär dolay küülerdä. Onnarın birisi için annadêrız bizim süjetimizdä. Karina Trandafilova Yaponiya anime çizgi filmnerinnän birkaç yıl geeri meraklanmaa başladı. Diil çoktan o denedi bu kahramannarı heykel gibi yapmaa. Bir yıl geeri bän denedim balet kızını çamurdan yapmaa, ama başka bir süret oldu bendä. O zamandan beeri bän başladım üürenmää insan anatomiyasını inceliklerini. Bän pek sevdim güüdä ruba heykellerimdä yapmaa. Heykel yapması pek uzun hem zor bir iş. Onun yapmasına aftalarlan vakıt gider. Ama Karinayı bu iş hiç gücendirmeer. O büük saburluklan herbir heykellän işleer. У меня есть фигурки именно аниме. Они по аниме Наруто. Bendä var Naruto anime heykelleri. Bän görärdim, ani onnarı pek severlär hem toplêêrlar Yaponiyada, da kararladım kendim onnarı yapmaa. Çamurlan pek kolay işlemää. Bän isteerim benim kendimin kollekţiyam olsun. И слепить. И у меня тоже будет коллекция, как у некоторых коллекционеров. Sade uzun hem bızbık iştän sora Karina yapabilir personajlara benzeyän heykelleri. Herbir kahramanın süretini Karina en ilkin resimneer, da sade bundan sora çamurlan başlêêr işlemää. Вот этого персонажа я рисовала дважды. Я его нарисовала. Te bu kahramanı bän iki sıra resimnedim. Bän hepsi resimneri yok nicä yapayım çamurdan, ama onnarın aralarında var en sevgililerim, sade onnar heykel olêrlar. Рисунок — это рисунок, а вот как будто фигурка — это другой. И когда лепишь его, как будто меняется мнение об этом персонаже. Karinaya bu zor iştä ilk adımnarı yapmaa anası Ulyana yardımcı oldu. O büün dä herzaman yardım eder, lääzımsaydı doorudêr Karinayı. Да, с новой стороны очень открылась в области скульптурной лепки. Karina bana deyni eni bir taraftan açıldı. Olmalı, onda vergi bu işä vardı küçüktän taa, ama biz ona saip çıkmadık. İlk gündän taa biz annadık, ani o pek sevmeer çölmek yapmaa hem deneer taa zor işleri. Pek sevinerim, ani heykelcilik onun üreenä yakıştı. Лепка фигурок превратилась вообще в вот такое вот интересное явление. Сама восхищаюсь. Büünkü gündä Karina 20 heykeldän zeedä çamurdan yaptı. Onnarın taa çoyu meraklandırdılar Moldova devletinin hem Gagauziyanın anılmış incä zanaat uzmannarını. Tatlılıkları sever herbir insan, hem dä herbir uşak alili. Şokoladı mutlaka herbirimiz savaşêrız kullanmaa günün sırasında, küçüü dä, büüü dä. Ama şindi kadar neçinsä biz bilärdik sade bu haberi, ani çok soyda kullandıynan şokoladı, o var nicä zarar getirsin. Hem dä kötü taraftan getirsin insanın güüdesinä zeedä kiloları. Ama şindi taa bir açılış yapıldı bu tatlılık için. Kalp sistemasına da damar sistemasına şokolad var nicä faydasını getirsin. Eer şokolad iyiniläsä dä insanın küçük sayıda, o var nicä hem suuklamayı çıkarsın, hem kaaviletsin insanın kalp sistemasının çalışmasını, hem dä 8% şokolad bir gündä geläsä dä insanın güüdesinä, var nicä kaldırsın ii holesterini, angısı insanın hem havezini kaldırêr, hem dä suuklamayı çıkarêr. Bu bir enilik. Ama te ani çok sayıda iyäsä dä şokoladı, bu var nicä kötülük getirsin, bunu alem hepsicii biler. Herbir iştän doktorlar söleerlär, lääzım bu dünnedä imää, ama onun lääzım olsun kararı.